Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 13 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surki. Mong military hamla, Maungdaw cóoror Rohingyar mootor luksan. India, Thailand, Myanmar toiyari Borma cántir bordaror hefazot rakíbar kucíc. UNHCR APPN or boitók, Rohingyar kemor hálotore cántir torof rakí modot gorí zaibor. Thailand UN or nomaindar aros, Bormar military hátiyar nodibor báfa sinta. Israel Hamasor toiyari larái bon goríbar razir bútore Ijiptor kucíc. Myanmar USDP President Military Council or boitók, China Bormar President or bútor mocora. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modde Mog hátiyar dóijjé dhái de Military Council de Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé dháiyor laráir dormiyanor modde Mog sair zonor moot óiye na dui zon Rohingyar moot óiye buli Arkan Times or modde report goijjé. Mog hátiyar dóijjé dháiye drone loi hamla gorónor zoriya Siddafara modde Rohingya youth ekzonor moot óiye buli híbar family r torfóttun Arkan Times or modde duar aros goríbolla buli fura Rohingyare aros goijjé. Maungdawr bútore laráir zoriya Rohingya ókkololla hospital, dabai ocud, hána fina no tákar zoriya Rohingya ókkol mojbur ói házaror uore foijjonto Bangladecot zaibolla toiyarit loiyé buli kemor bútotti de héndilla Arkanor bútottin ferecanir sáte report goijjé. Maungdawr modde asé de ŋá gaga nái, ŋá hóde therom híyanore mumikká baki tákileyó Mog bagi dháiye hamla gorí Maungdawre loibolla kucícot zari rakíleyó ARSA r torfóttun military hawai jahaz loi hamla gorédde yíanor fúañti Rohingyar uore luksan ókkol ói aiyér. Mog hátiyar dóijjé dháiye Tentri hóde Ngepili hóde cóor híyanor gáñthireyó aziya loiyé buli elan goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Bormar bútore soledde ferecanir mabalare mumikká hól goríbolla de Thailand, Myanmar, India loi mocora gorí mumikká cántir torof boni aibólla de bordaror hálotore mozbut rakí ham gorí zaibolla buli tinnán dec loiyóna mocora goijjé de. Éçe bútore foreign minister házir óiye de Thailandor foreign minister Maris de, Indian Prime Minister Modir hókumotor foreign minister Doctor Jaishankar de, Myanmar Military Councilor foreign minister Than Shwe yó házir óiye de híyanor fúañti yóna mumikká Bormar bútore cánti aibólla buli Indiar torfóttu Borma, Thailand de Myanmar loi taallukot rakí ham gorí zaibor mumikká kucíc rakí yóna atarafor decór bútore ferecani no aiyé de héndilla torika loi bordarore hefazot rakí mumikká decóttar uore modot goríbolla buli India de Thailandor torfóttu diyan di zaibor asé buli yó Indiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye de India report. UNHCR or zimmadar Mrs Rasbi de Bangladecor hókumotor APBn fulicor zimmadar Jahangir loi mocora goijjé de ibát kemor bútore mumikká Rohingyar hálotore cántir torof rakí modot gorí ham gorí zaibolla buli UNHCR loi mocora goijjé buli yó APBn fulicor torfóttun elan goijjé. Myanmar Arakan State or bútore Rohingyar uore de oinno koumor uore zulum ókkol gorí aiyé de zulum goijjé de ítarare kanunir torof action loi zaibolla buli UN Human Rights Council or modde UNHCR or hotá hoiya zimmadaror torfóttun mozbutor sáte Geneva r modde aros goijjé de híyanor fúañti yóna Bangladecor kemor bútore asé de endilla Rohingya ókkolore yó nizor decót wafes dibolla de Arakan State or bútore baki asé de Rohingyar uore zulum de maramari zoriya Rohingya de oinno koumor uore beca beci janor de malor uore luksan ókkol ói aiyé de inor uore diyan diyóna duniyar torfóttu ruki Rohingya koumore de Bormar mabalare hól gorí zaibolla aros goijjé. Yían óiye de UN report. Thailand Prime Minister Srettha hókumotor parliamentor daittor hottún Bormar military councilor uore hátiyar ókkol besa kina gorédde híinore rukiyona action loibolla buli Thailandor torhottún báfa sinta gorér buliyó Thailandor hókumotor Move Forward Party zimmadar Mister Pita de UN Human Rights Council de 45 right loiyona UN or modde de héndilla Thailandor parliamentor modde boithokot mocuwara goijjé de híyanor fúañtina Bormar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torhottún mumikká Thailandor hókumotor torhottún de Singapore hókumotor torhottún Bormar military ókkolor uore hátiyar de héndilla guli gula de oinno technical elóm ókkolor uore modot no goríbolla de ar thiañ foicáre de bengor babotiyo bon gorí zaibolla buli Thailand de Singapore hókumotore UN or nomaindar torhottún aros goijjé. Ehónor thaimor modde Bormar military ye Thailandor torhottún héndilla hátiyar ókkol beca beca kinedde ar besedde héndilla mabala loine taallukot asé de dai inor uoreyó action loibolla buliyó mumikká Thailandor torhottún ham gorí zaibar asé buliyó UN or nomainda de Move Forward Party loi mocuwara goijjé. Yián óiye de Thailand report. Gambiyar hókumotor torhottún ICJ, International Court of Justice or modde 2017 or modde Bormar military council de héndilla naforoti uska doiya ókkole miliyana genocide goijjé de ítarar uore kanuni torof mabalar uore faisala loiyona action loibolla buli Gambiyar torhottún ICJ modde moddima kúille de yiánor modde Rohingyar uore sóiyi bisar right faibolla buli OIC de Gambiyar torhottún fight gorí aiyé de híyanor fúañtina Gambiyar side or torhottún aró háñttan dec miliyona Rohingyar uore bisar right faibolla de military uore action loibolla buli sáñt diyé de yiánot Rohingyar lakkán beca beci dhoóñr bol óiye buliyó Rohingyar activist de international dai ókkole beca beci kúci zahér goijjé de yiánor fúañtiyona. Rohingya side or torhottún bol diyona modot gorí zaibo de dec inor nam dóijje de Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, British, Maldives, héndilla aró insaniyotor hókkor dai de activist de héndilla international torhottún mabala yiánor uore diyan diyona modot gorédde yián ekkán Rohingyar lakkán beci nosib bála buli hoiyona duniyar international media ókkole beci kúci de yiánor uore báfa sinta gorér mumikká Rohingyar uore ICJ r torhottún abas bonno goríyona elan gorí sóiyi bisarore fade héndilla torika loi modot gorí zaibo de yiánor uore Rohingyar lakkán beci kúcir hotá buliyó hoiyé. Yián óiye de ICJ r report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Defense Minister Gallant or torhottún Hamas de Israelor loraire bon gorí zaibolla buli Israelor hókumotor torhottún dai uggúa Egypt or modde sófor goríbolla de fáçaiye buliyó Egypt or hókumote de Israelor hókumotor torhottún elan goijjé. Lorai híbare bon gorí zaibolla buli tinnán dec cámil tákibo de ér bútore Amerika, Egypt, Qatar de héndilla UN or nomainda Stephen Dujarric or torhottúyo mabala inore zoldi rukiyona cánti wafes boni aibolla de mumikká loraire tíya gorái zaibolla kucícot gorí tákibolla buliyó aros goijjé. Hamas de Israelor bútore lorai bon goríbolla razir botor hañsé foóñiccé buliyó Amerikanor torhottúyo elan goijjé. Ehónor thaimor modde Folostin Gaza Tal al Hawa hoóde zaga híyanor modde Israelor torhottún hámla goijjé de íbar modde Folostini dazonor uore foijjonto lac lot faiyé de héçe kessú lac ókkolor uore kuñre hoijjé de héndilla yó asé buliyó Folostinor Health Ministry r torhottún elan goijjé. Ehónor thaimor modde háwai jahásor Israelor torhottún din bodin Rafa de Khan Yunus de héndilla Gaza modde hámla gorónor zoriya Folostinor uore honó janor hefazot nai de yiánor uore UN or torhottún ferecani zahér goijjé. Yián óiye de Folostin Israelor report. China modde sófor goijjé de Myanmar USDP r furan President Thein Sein loiyona aziya Myanmar military chief Min Aung Hlaing loi Naypyidaw modde boithokot mocuwara gorí Bormare wafes torki de democracy de cántir torof boithokot mocuwara gorí zaibolla mumikká USDP r party loi mili kucícot tákibo buliyó military council or ministry office or torhottún elan goijjé. Héndilla Naypyidaw modde doroza baniyona USDP r president de military chief loi mocuwara goijjé de híbar mazé Bormar bútore hon torika loi mabalare hól gorí za yían sáf gorí elan no goríleyo mumkin democracy de decór president or vote gorí zaibolla mocuwara goijjé de héndilla dehá zaileyo ehónor time or mazé China r president Jinping or hókumor toroftún Bormar bútore héndilla siyasi party r dái sairgúare China r toroftún taalukot rakí ham gorí zaibolla dawot diyé de. Ere bútore USDP r party de, People Party de, Rakhine de, Shan de héndilla military council or toroftún NLD r party re hótom gorí zaibolla buli hoi elan goríleyo China de NLD loiyo mumkin taalukot rakí ham gorí zadde héndilla borabor asé de yíanor fúañti. China de military council de héndilla Bormar bútore siyasi dairi ókkol loi mumkin beca beci ham ókkol gorí zadde yíanor fúañti. Mumkin Bormar halot hondilla bodoli óiye aijjó sáf gorí honókiye zani no farer buli yó hoiyé. Yían óiye de China r report. Arkan Times toroftún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.